Балыктах көлге күз болтур, жан таптыр ылыгар, жан тохтур. Үтөө күнүнөн үшүгэйэн бүсүргэ бери үлэтэн сагалыр, эхигиннин бирге болакелли минутачы Индира. Күндүк өрөөчүлөр бэрэхи касырдыгы ырахын, онна тох бар үшүгэйэ бартын багарабын. Бүгүнгү бириге күндүк өрөөчүлөр республика үрдүнөн ытгылла турар культуран албаната, культура үлэхэттерин конкурсун тухунан сихили билсиякпит, онна баян алыптах бу, баян алыптах дорғонун тухунан кепсетиякпит, Яхпит бихеха ялжитты кәделер, амматтан, онна, сунтартан, эрджан ансамбула. Ысымы сонюга кыттын бағалақтар кытаатын, илегірер сотовай кыттын ылын онна, манны кыйтыйга хұруйдан әрем. Ам маңнайгы баян қасылаққа айылды бұта есепті хұруй бейін бес оты түстен емерге ұйтын, эхтенмерегі тендіне жизнен сұрияр кыттын онтан бейді тәйергетін бұкаден омнуман. Кыйылақ вкусна шкатулка сұрынал саңа нөмерін, онна саққа стил ювелирнай мағығынтан бір тіхінші хұммалақ сертификаты бәлақ бұхытынан тұту. Бұ мағығыңы әхеге ұяққа онна маңығы кәтер саққа семеған чепшетел Ирак сананан сакастан отторон ылыккытын сөп. Күндүк өрөөчүлөр бүт бихигиннин бирге болуң окурдук культура үлхеттерин хенен республика үрдүнөн үлелерегер сүдүк ылаты киллер бет жон сыналыр үлхеттергер общественный улакан конкурс боло турар. Ким кыярын саха сире бүттүүнө кетир маныр билиңи кемге культура үлете кайдагын кайдак бара турарын онна конкурс тугунан бихиги бүгүн сихили кепсетиякпит. Мияка ылжыттыы келлилер. Саха Республикатын культураға онна духовный сайдыға министерстве министрі Владимир Тиханов. Саха Республикатын культураға онна духовный сайдыға министерстве жалтатын салаячыта Изабелла Николаева. Оны тенге Саха Республикатын культура онна духовный сайды министерстветін үлігіті Надежда Сипсева. Онна культура Албаната Республикатағы обсыстынны күрәк бірайығын аптыра Семен Пасельская үтеу күнінен. Өтөкүнүнөн же күндү ыалжыттарын бүгүнкү күнгө тана эги кепсирге толустен элбек бу кулун тутар сүлбө бехес күнүгер культура күнө белетенери турар Владимир Иванович эги тох ситихилех кепсенне кепсенне келдигит. Азыр өтөкүнүн болгон анын бастан туран бу төрөчүлөрү булары турар культура күнүнүн ягдалыбын ити дестендик бу быйылгы ылбыт сүрдөх бехе белетүгөн Тогда как бы расследование он устроен и тогдар культурных тем, куне ден анал ях так сибутен бхитанан бубихи он устроен тарианы тарол робот. Некогда худдаган долгуевит, он на кете хабит, он на тон тарах митен бил худдаган кюхуртивит, он на сангартивит ден этих бутен нада. Он на тон бу кандык барар манда кунге келен келерге бубихи тоғуллях тоғатихиллях келибиттен, он на бу индики хаддак курулях бити демит. Бихикас бу мандык сыл билетэхнин айы токтоона хабыт. Ону кендибитин кайын көрөбүт, индибитин көрөбүт. Ол чарчитне тэхэ бихиге тона аспы сылы бата бары билебит. Дойдүрдүнэн кийна хылы тирелэнэн тэ ытылынна. Так ол кийна хылыгар бихиге анал былан ылынан сүрдэх кейн гүлэн иттибит. Онна та бихиге рахана бата бол батак. Джон өйгар хана тэгар кирэр курдук. Онна хаджагара бу бихиге саха кийнэтэ арсия тахамыгар. Оны аңдайды арағынай пылышаткалығығар үддәғін хетихіліяқтік күттіңі ұлылар. Оны бұ күттіра тұралылар. Та оны кен ағаскетін дағаны күттіяқтары оны үддә олған хетихіліяқ болуға дейін. Бейгі ғаны бұд, оны бұ бейгі сақа кейінеті кейін пыракаққа тақсытығар қолыр үддә олған болқам туырылың үлі тұрар. Так, онна бу кине искоханугар, онна бу арас кайсхатыгар болхам турулан үлелир. Так, он ол чершитнен бу сахахиригер бихиги кийне прокатный систематын үөскетер курдуп үлени хагылатыбыт. Так ол чечитинен бихиха сүйүрбетен такса бихиха бу плащат кийне театрдар бар эполактарынан ону бир ситимге колбоомут билген үленитабыт. Ол чечитинен бихиги бу федеральный бюджеттен онда республика бе программа бүтеттен ихиттен үбүлэммит аспыцылга бихиги алта кийне установканы атылаханыланмыт улуустарга турордубут. Онна бу электронный билет талаханга келдер дебит. Анан бу бигиндики хылбыт кийнени кийне прокатын биги республикат бары улустарыгар килдере курдугулени хагламыт ити барын хебит. Так ол лебит таксылак болду демит билет ибит. Ити бире. Так кийнен бу биги театрдар бит төт театр бит бетин юрулак юбилейне хылдарын билет атылар. Так ол чечитнен биги бу театрдары көннөрү бу хылларын билетен рахар курду болбакка. Кинлер үлерен хамнастарын жоңы хэргэ көддөрө курдук. Эл хорук турурам бит үлэн түмүк тәтибит.
Такол чешитнен атон гастролары тан биги нелене гөрдәгән әлбәттә хәддәтәбет. Такол курду бу опера онна балет театры отут сүйбебе сахнты улутугар. Тоқа европейский турда деметтериемет улахан бу князь Игер турур бу потен себестен опера турур бу небестен. Таконы кетер бу биги бәйбе турур бу опералар бетен холбан. Бо Москва, Санкт-Петербург, Вильнюс, Белоруссия, Минске курдук кураторунан, онна Россия арас улахан кураторунан гастролан келбиттере хүрдө хэтиги лехтик. Бу специалисттер, критиктер хүрдө урдук аналарын улбиттере. Так онан бу Россия, онна таханан бу Россия тас, бу биһиги кеккетер гуздастылар бит көрөшчүлөрүн үрдүк биһирлерин ылан келилер диен тиеп бидин адам. Онтон Саха театры 110 тахан толла. Так ол чечитнен кенилер бу евразийский турга баран келилер, олата Азия дойдуларынан баран келилер. Онда республикадан дойдуларынан эми хүрдөк эти хилактык, онда хүрдөк бу хаджибет хиддериттен хүрдөк ошугай тоқтар этилер этелинилер. Так онда бу онун хевестен бу биһи курдук республикалар бу театрдарын национальный театрдарын түмсүйтө өскете. Торутта бар эте, билигинде сөкү хүрдө. Так онну конон ик ону таһынан бу нучча театра сүйсүлбө бестахан толла. Онан бу Сочигар сийске фестивалга баран кыттыынылан үс кайысканан кыйылаанан таксан келле. Ити улахан гана бул дийбин. Так онна Нюрба театра, Көхөйдер театра бүйхан сахан толла. Так онан бу эме бэтин юбилейн хүрдөк эти хилактык көрүштө. Так ол курдук этин эме бихиги бу күмбүтер тухулуубут культура үлөхеттерин күнүгер. Так онан кини бу күмүс маскага кийрен бу Москва кура кеми хүрдө хети хилакты көрдөрөн келди. Вот эти курдук оннатан ылылыбы документтерге эми хүрдө индикила документтер бар болуулар. Так ол курдук аспецлга биге тугу концепцияны бу сахарин культурасын искусствотан икки тыгынча 30 жылга дылы хайдар концепциятын бергеттибит. Так ол тухунан эми мында быха эфирге таксан биге эми кепсен турабын. Так онна бу кең ырытыы барда. Так олонно олоуран бу хака республиката 2030 жылга дылы онна бу 200 жылга дылы көрөр стратегиятыгар олук болла. Бу биге документ. Вот чети гудду биге улахан хитихилердах, онна улахан индикилах улердах, олар бу культура үлөхеттерин күнүн көрсөр олор бут. Чогей дебет. Онтон же бу культура албан ата деген конкурс билдирилбит. Ага. Бу тугунан сырттатыра. Оттан бу культурал баната ден конкурс бутун бүтүн нуроттагы бүтүн республика дүнөн бар бут конкурс бутун биге ан бастан ыттыбыт. Бу Владимир Иванович Сахитери кепсире болу бу культура лехеттерин күнүгер нахайл бахтарэхин буларнанна онна бу икки сыйын уже боло турар боллади. Онтон ол ихигер мин хана бар бу самай салонларынан бу культурал баната деген конкурс болла. Бу конкурс бутур биги сүрүн сыылы соруга деген культура үлэхеттерин аттарын статустарын өрө көтөгү онна нурокка кенилер авторитеттерин өрө көтөгү деген ондук сыыллак бут соруктагы ыттыбыт онна 5 номинациянан 5 район зонатынан ыттыбыт бу конкурс бутун. Онтукай бит бастакы сүрүн номинациятынан идага беринилех болу деген. Бу конкурс бу номинацияга бигей кебитигер 34-дон 5-10 сыл беринилехти гүлелен, туспа бейлерин солларын калдырды үлелен ке үлели хилдер биге коллегалар бит болалар. Ондан икки номинация бит боллагана сыл бастыңары ита деген. Бу конкурска биге эдер коллегалар бит. Үлеге саңа кирем бараннар наха чагылкайды. Жоңга аттарын холларын билдерер курдук бастыкы атылларын оңурбут эдер специалисттер бытырананнар. Үхүс номинация бит бихре билген. Бу бихре билген, бу номинацияга аспыт сылга болбут урдук жоңго өйдөнөн калбыт кең далаханнакты ытыллыбыт проекттер автордора кытталлар. Онтон культура сайттарын тухугар деген номинация бытыр. Ите сорогор умнуга каалар
жоднор бутугар биги специалисттер бутер коллегалар бутер ананар колобурун бу телевизордан да көрөтчүлөр этектере кии ан бастан цынага таксар артисттары медди курутун көрөт жоннору нордугайдан көрөлөр ул гынан баран кандык багара театральный постановка болдун выставка да болдун турутугар жон биле жон кеннетигер кулиса кеннетигер хиджер технический хулуспалар дахбыт улахан элбек ул хулуспалар бут үлелере үчүгэй болду гана отчогону бу биги проект бу биги тарилдер бүтүшөтүк баралар бу номинация онун билеттер бит кытталар онун өсө бир сүрүн номинациянан мен сана бар сүрүн номинация дехпин багарыбын ты сүрүн кен туттуда ден бу боллагына ити биги тыга бар клубтар бит музейдер бит библиотекалар бит билеттер экенлер бу нахилене орто тугар бейлерин аттарын ааттатан экини дуо жетер болбут жоннор бутугар аналлах номинация бу конкурс бутур мен Сохуя көрүстүм да жакпын деп наа активно айттык бүтүн республика бу биги 13 тыгынча кийлех армия бу жана бары активно айттык кыттан кытыннылар коластахын бөгөтө болла кыттачы дайлбе колок сүстен такса кий кытынна онна олхин биги биле бастан номинацияны нере бар як бүтти ханан баран биле кутугул устарга туспа зонан ордубут кийин районнарга туспа зонан дилүүлөр кеңдеп күрдүк олхин 5 район зонатынан ондуканга Онду терең иттебит. Оннысы бу конкурсы тарбытыган мен бир солун керекси биллах түгененен аттым эте бу конкурсы териге бихека бихекке битерүлелебет ого этитинен терилинде. Бу Семён Пасельскайден бүгүн как раз кетте келен олорор Zuma Top ген портал халаятчыда. Семён Пасельскай кини бейде уруттаганы ити здравоохранение, образование кетигер маннык конкурстары үппетебит. Оны бейде из дуатыттан багаран туран бу маннык конкурстары ити маннык конкурсы итабыт то ген итилах келбитин бие министерство бит министр бит өйөн бу терием бит бу үтэн түмүктүр бит болан эрер. Ачагына опция кас кеге кетенде бу конкурска? Сүйчөкө кеге кетенде. Аха, аны бу туах нелек жана улустар байлары талан кетендерлер да чагына. Дальше кепсе айтам. Эти туна кепсе барыбын, бастадан турган бу конкурс идеетин того токуй да алып миген. Аха, токтор билген ол туунан сеп, онна сүрбө 5 кеге бу кеге ким кирбитин биге рекламный токтобул кенеттен билекпит. Культура Албаната конкурстугунан биге кепсете алырбыт билген кини бу проект атан проектин сагалабыт Семён Пасельскай кытта кепсете якка жарем маннык проектке оңорсана кахан кайдак кемге кирбиде яка Тобу бурайек пун народ бегили бире денатамын аспутсыл бүтүдүттен сагалабытым Жукуска кураттагы окружной администрация яхыннан медицина онна верхтэхин эгетигер үппүтүм. Фидда хадихилахтэг аспыта онна сүрүнэ ден проект сылын сиппите окурдук бу верх сайдарын медицина сайдарын тугур лилигер бастын жомут атра аттанан кинлерге истин хирах тыл агарда тыл болот кирен кынаттамытра биха фидда сүдүкү бирбите эннегенен Онтон кынаттан уйдыран бу урут үлелі хэджуутай гэбэр, культура гэтігэр, культура ону духовна сайды министерства гэтігэр кэлэн кэпсэээбэдэм. Бу конкурс бутын республиканскэ тахымган урухэйнде. Оно сүрдэган сабылэннэр, айаннэр бу кэнг тэрэхэмэ билигэн бэлэ түгэнэ элбэх жонгэ сэргэбэрэх тэээбэдтэн кэлэнгэ махталым мумрэхуғ. Ол күдік конкурс бұд сүрін сұлын сетті біт. Ол бұ культура бұд әйгетігер нәхеленеға маңық қарттығына барды. Құлабыр, өйді біл. Культура дем болдыра өрі сынаға, өрі жон қарағандалығыр хаджар жоннан бұдын ханы түйелдер. Олырын кеннер өлелерін қамнастырын, кеннер айыр өлелері тахарлық боларын тұғығыр өлелі үрді әбі жоннадақ бұд. Ол жоннар бұдын кенеге тахаран аттырын аттатан өлелерін қамнастырын көддірер сылтан бұл проект такой давдым. Анан кас бидди кыттыбыт сүз кыттачы бар, бүтүн республика барда кыттыбыт барларга бирок мактабын теддебин, сүрдөн дол күйдүм. Аны кас бие колстагына кыттына жетиң эте? Колстагына сахак санын улхана аракытын деп, онна сеттонтан такса арас дойдуттан бардыктан колстатылар. Онна хамы жүрөрүм, дол күйөрүм деген бу кыттачылы бүтүгөр
он тенчеттен тақса әғарды тұл баға ханалар бағыта келділер. Оны ағаға бігіген хай өрәуіт сүрдәғінден. Оны хамы сүрін сұлбыт бұл ұлысқа бар үлілі хеджер, хамны хеджер бастың жонда бұт атыра аттынан. Кенлерінен нәхелектіре, ұлыстыра кейін тұттын арас нүчілеттіға сапшене болатын ғыталар. Ол оны көрі-көрі бейгілдіған өнеріктік астынны өтті. Оны қынаттанаған ден тұн? Аға, оны наға қынаттанаған бұл проект бұл жоңы әргә тұғылады ден. Әтігіл бұл 200-тата хақа хері барыта бұл қамсағынның түгінен оларды үрдіған долғыдылар. Онан бұл бүйінгі береге кәтіған долғыған айылырап болықтақты. Атын бұл конкурсқа күтті әжер жан олақ ұрақтыра маңдық дебе оларары болон, білігін жа сүйірбі алты кейі егерді. Кем кейірбітін, білігін бияқа надежды білігіндер еға. Салгетті қаттын бұл әтелі бітін күрдің бес номинация атымында. Атымында онына бұл республика бес зональный зонанын арақсанты жөмбі әті күтінна. Культура лігіттері деті 13-тіңчі кеге республикардың келер. Ол онтан лақы қалабыр деті қағы 11-гені күрдік күтінна. Шүрістен тақса кеге. Оннатан шүрдіған ден долғы аллар, звонок бөйті келер, нәр телефонылар. Кайылақтар білеген мен бұ кайылақтары әтектің барым, түрс ағықтың барым де. Сыл бастың бері арийыта дене. Андросов Гаврил Гаврилевич Якутской, Федоров Прокопий Данилович Нюрба, Маркова Фиома Афанасьевна Чурапчи, Дьяконова Мария Егоровна Нам, Скрибыкина Саргалана Николаевна Усьмая. Вот эти бубалартастылар, а то бегребель номинацияга. Сюльской Сергей Августович Якутской, Савинова Лена Григорьевна, Горной, Харлампьева Александра Николаевна Кебяи, Васильев Василий Васильевич Сунтар, Храмова, то есть Кмарова Любовь Евгеньевна Алдан. Оттон ты сирин кен тут-тута деноминацияга Кривошавкин Иннокентий Захарович нам, Готовцева Елена Михайловна Якутской, Тотонова Анна Фоминична Сунтар, Карманова Клара Афанасьевна Амма, Казачук или Екатерина Петровна Юхахалама, Юхахалматтан хастаки хибар, кстати, Решетнюк Елена Николаевна Нюрингрив, Тон культура сайдетын тұғы ғарден бұ номинация манна әпікеді Ағаяховыске хекеддік нөмбірін, сүровна атты бұп болады. Аксиян Аксиоков Семен Степанович Уэхебілі, Еремеев Иван Иванович Чурапчы, Гавышев Василий Прокопьевич Кебяи, Сафронов Яков Гаврилевич Джакуской. Он оттам бұ сүрдеған самый әдбәқ наркет біттуқты номинациялары идаға беріне ләқ болуден. Манна бұна бастықынан тақы өттәрі Шишигин Егор Спиридонович Якутской, Винокуров Василий Петрович Мәхаңылас, Апчинникова Виктория Алексеевна Юхақалыма, Лукина Зоя Ивановна Нам, Иванова Анна Петровна Юхабелю, Онна Варанкова Елена Павловна Алдан. Ото бұл атам үшін ұрбартын бейге бұл культура күнінен шүйбәт өтші ғылаға ұлақан тәрәхін ұлақан мөрпәте болыр. Ол онына бараларын сыныға тағар өқпұтын бағары бұд, оның бараларын кеннері үңіртті өт. Онтын бұл істеріттен бес Бастыңтан бастықтары. Бастыңтан бастықтары аналады қолсынаға білдіқтары. Жоғына бұл тәрәхін қаған қанда қайдақ болар Құлын тұтар сүйбәтек күнігер Нұқчы театрын концертіне сыны түгер жабу Долғытулақ түгеммет үйіне оға. Онына бұл қаз бедді номинация бұтығыр ғамай бастыңтан бастың чулу жоннар бұтын культура онына Духовны сәйді министерсті бұта бігер көппет жүри састабы бағары оға. Онын Долғыя әріне күйті өт. Жәді көрдік бұл аттан мұт жоңға бұл Бары күттілақтарға дағын әғарды бәтті жем. Салғы айынан еққан, оны Владимир Иванович бұл культура күрігер тұқтар әйін әрігділлары тұрылдар. Бұл әбеті, тұнса мәй тұқпұт жону түмәр қайдара бұл бігігі әтілі бітін күрдік.
нурокка манна хайдара көстүбетах жамбутун биһин нурокка тахарсылла хурукта олебит төнтүмүктен рахабу келле. Ону се тухунан кепсаатиллер. Ана таби хи мактанык бунна да төн түгүнөн туханамын семёнга. Тохтен бу хөддөк бете шугай идея берен бу маны нурокка тахаран үлелебитигер. Ону бу манан биһи жамбутун хөддөгөн хайдара жоңга хэрге көрдөрдүбүт. Ону буллана жабу Тимик бихике хабитигер нучча театры хүбөтөч чыгылага үрүлө бухамайга туттар якпыт. Так аны көрсө биги хүрбө 2 хүрбө 3 чыгылаларга бихи ветераннар бүтүн хүрбө беске хине онна хүрбө бес эдер үлөттер бүтүн республика барымын нуктардан комуяммыт биги форум тирийбит. Так ал форумга бихи төгүрүк столдары итеби итекпыт. Онна ол түмүгүнөн биги Без команды хайтам мы имеем санга проекторы токуйдан тахар кудук улени итехпит. Оно сюнюнен биги хордак биревит. Набу тыхиригер культура, тыхиригер социальные экономические сайди төрдө ден темага кинилер улели итехтер. Онтан кайбит проект олохо кирен биги жебу бары республика бит бары мунуктаригер улустаригер ол улели итех темет хылдыбит. Так, он натан бу колон тутары иттен хаглан бары улуспут, бары нехилекте бит, бары библиотекалыргар, музейдергар, бу культуру лехтерин тухнан хырдатар, кепсир, тох истиндалар, выставкалар бара тураллар. Так, он на бу күнү хивестемит биги билигин креативный экономика диен, ола бу биги китенче он хетта хылбыт биги илдар хаммыт хордагынан бу олохта оқырысын хайлыры хыла диен бол хамтуғырлан турар. Так, оно биги министерство, биги народной художественной промыслы нынгуе улахан улени итен эребит. Так, ол чечитнен тенге тутан мэт билиген бу ону хайдах тарият тухунан, классты тарият тухунан биги үйрети, онно шубе харгы омурок тахбыт бу күннерге. Так, онна тан түмік мероприятия бит итепидим куддук нукче театргар хүлбетуе чихлага болуға. Так, онна бу биги искусство, бу үрдүк чүпчалар таксыбыт, онна бу аспысылга үрдүк ситихилях биги бебит бир делехта битин түмәммит толхан концерт болуга, он эти биги отон бу бархаланнан холор таксыбыт жумутун ситихиля жумутун биги билетир күммит болуга. Да шүнүнөн биги бу күнүнө күндүк тарыяммит итан олоробут. Отон бу культура Албанаата деген конкурс индикетин өссө болоду. Индикетин өссө болууга дейбин, тоодетака бу биги ханга көгөлөхөннөр битин биги үшүгөй нурот ылынар боллагынан онна колор бихини кынаттыр индикеде кихирдир боллагынан биги мана халкы табыт ол курдук болла биги ааспыт сылга бу культура үлөхөттерин күннеригер биги культура онун искусство бочоттак атын дени иңербиппит толкуйдан тахарамбыт эми бир сыл белемден эммит түмүккө туттарбыппыт онотон биги хүрдөк Бихи культурды егетігер, духовынсы егетігер, хайдары бі күйін тұттыр жүндір бұтығар. Демет үрді ғами ұлыған конкурсу көрүйіне харамыт тұттарын тұра бұт. Ол күрдік Мандырус ұлан тұрар, ол күрдік Андрей Савич ұлан тұрар. Ол күрдік бихи ұлыған мандық аттырдақ жон бұтығар етіне қызнақтыр бір. Ол қызнақтыр бұтын тұттыры бұт әме халғанын барды. Оның бұйыл әме әндік жа бихи культуру арасы егетігер, олы мандық ендікі көңі хайды жон бұтығар әме әндік қызнақ бұтын әме бұйыл әме тұттыры бұт. Ол күрдік. Бо культура Албаната ден, эми маннык нурокка көрүү эхилеме калган ыга дейбиз. Жарас Семен тукатаган. Тетимикке темете бу сахабыт сирин жонугар, кас бидди хака кихите хүрдөк мандыр өйдөк, кас бидди ки сүдү проекттак, сонун идеялардак болор, анан министерствога министерство үлөтө тахарылак болорун тухугар кыбыстыбакка, толубакка, кален кепсен, серген, бээбине колубурдан этемете министерство бу маннык хага арыйылыры өйүргө белемебит, ахага себит анан Кытаатын көхтөй хоостук кыттын жене бетиэмбите. Хачуге эти хирдем. Онтан эн бу сакайрын охтоқтыргар, онна культурал хеттергар, бағахан аған тедергар. Сэв ото күнді бирдели ақтар бет, культура тула үлілі хиддер күнді жомы тәрге бет, культура искусство үлі хеттере, эгіні баргетін кәлен ихер бу арсия дүнетілдар культура үлі хеттерін күннен итистіне ағырдалийбін. Тағын үлі ағатыгар үрді кетихилері, айынылақ, тахарлақ үліні бағарабын, Нұрғабай болың, оны тұбу хебілеген әтілдебетін күрдік, бұ бігеге культура миссиясыдан мәрді біләмет, бұ аңандат бігеге рөйеттер біт бол баққа, бұ апшесіңіз барта кіттіған инициативатын көтіған үлелер боланың бігі мәрді біләмет, оның бары түмсілі болуғын, тахарылақ болуғын.
мақтау болдын. Бүгінгі күнге бігеқа үшігейін бүсірге берге келен ғажытта өктер мақтана бұд, оны әйеқа бұқырдық купон тұттарек бұд, сәп бұқ купон боллағана жиағат еріл жәңгіт, әбітер үліғат еріл жәңгіт олық ұран кебі әрін. Мұз ұстар маңнаги күнігер саға көддірер хейтінері кампанията олақан-долақан тәрәхін тәрі әр бұл купонынан әйге, ату босқа лотереден болар сәп, бұл купонынан әйге бағар мұз ұстар маңнаги күнігер кейхә саға телевидениетін көролар оңғыт, наға шүгей бағар түгір сүйен ұлықтын сәп. Анатын бері әтібілі ғатыр көмінен әйеқа тұттарығым, күнді көрәтшілер беті жеті құрдықым. Культура Албаната конкурс егер кімнәқ-кімнәқ келбіттерін белілі біт, кенелерге, кайылақтарға сөтігіл етестің ағарды. Бігігіннен берге болын, үшігейін бүсірге берем, әйеқанан өлелерін ұмынуан. Сақа сірігер баян тұйға оғарабад. Баянынан дұғы холлақ ұрын хиттаққа кихі сүргеті көтағылдар. Күнді көрәтшілер біт, білігін бұқа барым, наға чүгей ұрыты стек қайынғары ол құрдық бияқа ұлды кәлелер сұнтар ұлығыттан өрігөй әр жанан самбылам. Барыта бар әті, саятылары гар, лонқа мелодияты гар. Көрсе оққан өрігөй әр жан ансамбыла. Mai dolguyu Barıta, barıta.
Терен күн өрөгөй Эржон ансамблыгар баргамакта болун. Күндү көрөчүлөр бит жол курдук билеген бихиякан ыйылжыттыы келлилер. Билсихинери мерен ыйылжыттарбын. Сакыр Республикатын баянистарын, онна гармонистарын ассоциациятын бересилетиле Мичил Бирёскин бар. Ону теңен өрөгөй ансамбл баяниха Сакыр Республикатын культуратын туйгуна Александр Харитонов. Өрөгөй ансамбл музыкальный салаячыта Сакыр Республикатын үрәгалитин онна культуратын туйгуна Виктория Майтахонова. Ону теңе ЕИ Эржон ансамблын усана салаячыта Василий Неустроев, онна ЕИ Эржон ансамбл кыттылаган Дмитрий Григорьев бүгүнгү күнгө бияка ыйылжыттыы келен олороллорум. Үтөө күнүнөн. Үтөө күнүнөн. Наха шугайрыны истен астыбыт, оттон көрөчүлөр таган астыбыттары болуу жаханыбын. Онуттум бу Мичил эйти дегим багарыбын. Сака херигер баян сайдыта бу билиңи кемге кайдагай. Оттон республикада росунун баян үрөгөлүтө опсунун 4-дөн 5 сери кенитин агылдыбыта бастык музыкальный школа бу кор дюкушка корака аны городской детской музыкальной школы дин эти блин детская школа искусств номер 21 аны токпу бастык учталдан Александр Никитин дин эти онтон агалан эти оглору музыкальный школага үйрөтөн онтон кенникинин эти профессионал именно профессиональный этюдер баяндыга музыкальный училище агылдыбыта ол кенитин онда мен арас кели учталлар бастан үйрөтө айтып тура онтон кендики профессиональный бу агалардын ден Борисов Владимир Пантелеймонович билинген жер лидер онтон бу республиканын баарын улан көрдөхүнө билин холобура тогончук курдук музыкальный школа бар именно республика үдүнөн онтон ишин бир улаханын ардыга баян кылаа дем бар аны улан ол именно оголору баяңы чечүү керага угуу онна хорох деремелерге холобор музыкальный школага окууланы ким бир баянисты бут ким бир элбактар булай балдар ол эн билин улан көрдөхө олто модаттан такы бут ким дем болбадык именно кинилер бу онну именно популяризация ген нашего мандык баян пропаганда деген нар фестиваль конкурс итабыт бу холобору бу быйыл тааттага икките болду бу сайын болбута анда холобору именно главалар деген бары нэхиленин барыта хүйрен көтөн даже бу убагин турурлар бутта аны улана о конкурстарга эти үэхэ билүү болдун конкурс мээ каңгаласка конкурс эти барыта ник туахайы конкурс эле болбакка именно фестиваль бул баян барагынга дейин ытылла турат аны тирээндердакбит бээбит ны түмшебит бээбит ол онно хыджандар ким бир колобура бээбеибит көшөр булбакчы билсебит билин уже аны билин ватсап витер бас уже ватсапынан бээбит туспа группалакбыт республика баянистары. Жаттан Александрга кирип булакка эн буллагына баян алыптак дургону деген проект акынды. Ага, бу проектин туган кирсе. Бу проектте төт тыл болду. Мен бастан эти хунтар кеме үлөлөттөр үлөлөп кетип, тылдардан келлерден ин конкреттин туруп. Хылга үс конкреттин абаһат турат. Онда кенники буллана, тех коракка буллана бастан хунтардар. Эр баянистарым үчөйдерин онтан нымайдан үчөйдерин булан агалан кастатып кетти. ДК Кулаковского болбута. Онтан эме түгөрө бийик пенден анатан улустардан атын улустары улустары атан бир товарстакпын. Жоо баянистарын улустары төктүн бар бийсалар болот.
Давай он кинех кадем был, но это был римала усолдан на рынке тара, и мне мандык баян до уголлах конкретно. Калабра улус, бо сунтар устера, он усолдан устера ген? Он там стам местный. Рехтара. Рехтара ген. Бо калабра? Он там был, был лана бы Василий Алексеевич тын, кертет. Вот бы тата хаджан кесе пити. Амма. Он не бельсен барангат, да? Бельсен, давай он кинех кадем идея пити. Амма сунта. Тата хаджан кыштан кесе пили конкурс кэджан. Кид декирят манна топан. Тут тара, и режим расписания туратар бита. Хайен бы. Он нота, кенни кэ бубрая кавалана профессионал, мундуканнары кэтан нарады бы. Лырын, он на улера бы Мичель Петрович бейт на кэтты бута. Он на бы лырын, это был баллана, это был лырын эмех Мичель Петрович кэтты бута. Он на бы Василий Алексеевич тын кэрсэ там барамыт амма мундуканы скола преподавателлерин нырдывут. Он на уверен нэшчилэрин. То дэй так на бы баяным алып так дургона ден, бы арт на нэ тэр бы. Алып так дургона нан дену оғылыру ойықтақты. Сәп. Жәрі ұтты бігі бөбілген өрігөй әр жан ансамбылын көрді бүт, ән салаятшы бұғытынан, кәпсі әрі ба ансамбылын тұғынан? Ұтты бұй өрігөй әр жан ансамбылы ұнтар нәхілегер тәрілді бітті әкетін шағы сыллақы. Құтыры 10 ғыллағы юбилей бұтын білетек бітті. Та кеніне бұ ансамбылы мелодист, культура, туйгуна, Афанасий Никифоров алай бітті. Алканеттен білін бұ алтта ғылы бұға бігіға наға чөй халаячыннан Анатолий Степанович Новиков бәйті математика чұтала, онына бұл бігі халаячы болар. Так, өрігі әнсамбыл тәрілде әттен бұ әнсамбылы болғаны сразу бұ многоголосияға жарқтан бар бұтым. Онына Әңін арас конкурстарға ғыт жарқықтағынан маңны кәртшейен, білеген бұл ансамбыл қолы бұр қанық бағарар тағымнақ көрекқа ғыттар қықтағы қол күрдік бұл республиканскайға ғытылар әрджон паючы мұрскойы братство ден көрекқа беге постоянна қыттавыт. Оны тағынан мелодистар көрек творческай кегелер әгер қыттабыт. Так, международная конкурска пока бара лекпит, но Польша бара мыт, икке коллектив болан, бо Польша коллектива, он на беге коллектив по творческой, манык тох, эми теряем бол бута, нага интересне, бо шапын дойду туар бара мыт, бо хака ырытын гитиндерен келбепит, ага, Италияннан, он на тугунан, бо Европан на гиджепит, Италия, Рим на тия гиджепит. Так, он утаганан бо та эркихи, бо тыгиригер эркихи, үлеті қамына ғырақан, олығы жаға ғырақан болар. Олқынан баран бұ әр жонларманы келен, үлден кемнерігер келен ұлылыра, бұ кенілері мен ғана баратой святой күрдік ағабын, онына ұлдыр кейтін тұқ бар кереға бар тәртарды ғар. Қолуыр кенілері анарда сылла баттар, бұ ғалаячы бұт ұлыстағы ағалар көректерін Халаячыты бол әджі бұтта, оны тағынан бөпші сұнтар. Кәпсі тебетін салғақ бұтсеп, білеген қылғат рекламынай тоқты бол. Кенді көрәтші өрбіт, бігегеннен бірге болың. Кенді көрәтші өрбіт, Валерий Ноев тылларғар мелодия тұғар, көрігейден көрсі үйден ұрыны толырар, Амматтан келі қылжар Василий Неустроев. Қатсар сердің белін алыс бір келдің Үйлі қолыңдар Торып бірігейін бірік оғыттың Бірігейін барықсың, о барықсың Көсті бәттір әдейін, құнданна құлқедайым Айығыме дайын Құқтығынан үйдің, қабында ұлтағын Әрегейім бары, қанны, о бары, қасын. Күнің көрін, көрін, саңа әрек, Күнің айқалғия, оқын әрегейім бары, қасын. ¶¶
geri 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 Жеті құрдық бігеқа Василий Неустроев ее әрджана ансамблын салаячытан ұры тойып бәлі қуынны бұрыны істіпет ақтырап бұдебіт. Жа ансамблын тұғынан көпсі әрі қаған қанына қайдақтыр елді бітеді. Тәді бігін әйлекке 1979 жылдағы бігі бейді дұлақ бұд. Анатолий Константинович Селепсоп бұл квартет бұхырының тәрібіті. Бұл квартет бұлантын ұлыскары бол баққа و ریسپولیکا و ریسپولیکا تهرگتیه بر دیگر تهر لختی کلان تو اینکه بیتره و انسامبل بلند تون من بو اون توی تل لخ اطلاعات کلوب اولیکه بیتم اول کلم برام من بو انسامبل بو اکوارتیه کمیت تون آقای کم الله هدی بیتم که من تونی کسانی که نمیشه تن شرکت که هم برام بیتم کنن من بو تریونه نیگن دیگه جام برام بو تونی تو خوش اون توسط لخ بو انسامبل بهت نم بو تری بیتم بو انسامبل بو بلا بیه نه و تنها چطورش تو اون سطح لقان نرود نه یادی افتادمش که ایپیت. اون تن لولانه جه بو یکی تنها چه وقت تن بیه که آنالو رختخ آن نتولم نه لبان نبا بیت اولتیر هدخ برینیلخ هدخ بیلیلخ با خانمی است دم بکت. او کنی جه کلی آتنو نه جه بیه بو آراس کنکورس ترگ کتن دوستی لری سیتی هر بو بکت. اون تن وان نبلا بو Республика қаданы ұлысқа да ұйтылар күлтүріне жағыларға активіне деп қатты бұйыт. Атағаным бұла бігеттін бұл Валерин Ноев бігі бейді ұлақып болар. Ол ең болуына бұл репертуар бұл тәріңін үксуерін ар бұл Валерин Ноев тұғын ұлақты бұл ұрытын. Оның бұл тұғынтын ұшыш ағуан тоғыс ұлақы Валерин Ноев бейін сағын толарғар. Бігі бұл мен дұғам ұлдыр ден ұры конкурсы үтәріп күт. Бұл конкурс бұтын бұл дәшіпі 5 сыл ұсатта ұйтан, үкеттігінші 15 сыллаққа әтті 15 сағын бәлеті айтпет. Бұл бәлеті үйді бітер бұл ана де Валерин Ноевке үскевер оның бүйі сенген оңырын тұрабыд. Сәп. Жаттан Дмитрий әм бұл ансамблға қаған келбіккені ұнатын ансамблға кем кем қылдарай? Осын атын бүйі 12. Bulan mut, bulan sambo kehajut. Nihelik beratolok tak erjan nerawalalar. Atau bih ansambo kehajut, sini lawat put subi besel bola. Waktu keraton, buhali sibis ke sibin kuduk. Iris publik kanan dengan deh guru dan hajamut, irilarilan, iyan koyan, dehan bih bit ilu budu hebilu jamut. Baraton, iti irihat ter barat bihajar tu stunan ulilah jonner. Musika yurak ter hukunan maran. Музыка әйгетігер абылаттарын кейінлер ұлдырлар әрден нұрылар ақтырына үддәқ, істен оны ейілі қойылақ, ұрылыры бейілі ақтывыт. Оныттан телевизионен де көрәктілер, білелдері көрелдері болу дейін ғыбын. Оныттан оның әрі мұғыддамаққа нәлек олығы дәғар бейі әрден нұрылар бұл ансамбылар, үддәқ кілмеді күтталар. Оныттан Үттәттәр дәдәкөр, олар болана, хөп болып олып анық бүспітігер аттығырды тұрған мұт, бөретен, ұллан, тақайан ұттың білген отыру. Әме ұлыған ариналыға тақықтыра деймін әрін әбін. Оныттан бұл кәләбеде бара бұдер бейхіға дека кәті бет, тапталлақы кәті бет, суян таран, таңынран ұталла, үддәқ, үйрәуі кә تاهر لختی ولی بیتی. اتبار جبرت. آنتون چون باهاشن بیان علبتاخ درگانه دیگه کن سرگه آماده مبارک لاره جات. بله آنتون اوزه بلند نه هندلر. مرتبه بیون مرتبه باهاشن که لان اوزه. اوزه وان لختره. آنتون کنی کرده شده که لان کردن استعیتیه لینگر. سب. بلیتتر کنترانه تئاتر گاتیلان اتورالد. کنی تئاتر گاوالد. آن نال آرتن کانتری نه چردن آرچاستن بولر هریگر. Сәп, аға. Онтын әргөй ансамбыллар әме бұ бары кәлем бар қатқа кетті. Дөй әр бәлі бінені барды еттін? Ото бі бұ ұтырта атакон пайушы мұрскөй братства ғадзіп бұт, онын бәлем ғыз бұт дейқа. Бұ ансамбылы
Терелдегеттен бийга аккомпаниаторнан үлелер Александр Прокопьевич Харитонов. Кене бу нага творческая, онын бу маннык проект терибит эркине ситиини багарабыт, онна сайыннары турарыгар багарабыт. Ансамблотон үрөттанатын бу общественный олокко Әлбәқті кәме күттар, тоқ бәртәрі әңнерге мәе біғеге ұлды бұд, онына әдәрдері мәе біғе кәлін әрәлілер, онына тұға бұ бәе біт спутник ансамбілден тәрі еқтәк біт біғеге бұ қойушы мұскөй братсы біғе қайыс қабер біт, онына тұғыларға тақсан әмее маннық тоқы бұлан бар. Әрджон ансамбілін тәрейен бұғын тарылуғығыр әлбәтерден ғылтан. Репертуар бұты ғарыттан бұ бәйбіт олықтақ мелодистардан ғағалан, бәйбіт композитордар бұты ғырылара, оны омуғ композитордарын ғырыларын келдер бұ духовны ғырылары келдер ғаты бұт онын. Тоқ бар қайысқаннан барытынан бұ ансамбіл, оны фольклорнай тоқ қайысқа әме бар бігеқ, оның бұ асын концертқа. Мартону керекті, істек керекті. Антон, Василиян, играй гармондияңе күтті әжіпті, да? Әді түгінен көпшәді құлғана, үкі түгінші, үкі үлі ақыманның хақа әрігір забалу күндір кәлелдер үрдейіне істен. Урғоғадымның гармоскаға аң үріттім. Үлі-лайба гармоску барды. Оның бұлы үлтім үлгі Сақат әгәрін үретін ұлға бұтым. Оны болғаны де бұл Забулы күнді наға сөбілі әбіктірі. Оны ол сөбілі әмірінлер кетігінші түйет сұлғаққа ұфақ ораққа ұтылылы бұт. Золотай десятка лучшы гармонисты бар әсей бұл национальный. Оны бұл золотой десятка әкей бітім. Онтан ұлға де үрді әғат бәқтік. Сылғы келетеш бүйтті Москва Кировневский концерт. Годовый концертный зал, что гуляет, выступает, да, потом был играй гармон, судьба была в юбилее, судьба без была в юбилее. Он играй гармон, журнал, судьба была в юбилее. Он Санкт-Петербурга, а мне что гуляет, Новосибирский га, да, бахта, до Казань коротко, он бар бахта, там, в Сангатан, Санга, Россия, Бастанга, не очень много. Капсен, капсетен херболапатче. Антон Александр, бу бирек се хайдарин тугар тух уле итхмаран. Антон, бу. Эхилгиге ханнуулу тутабуланда гари. Тутабуланар дахпен. Алтини, хетини, интерка, антон манда курка калевит. Тол, бага ханадиан, ото группа во тиарите бару бистевит, онан барекетти якадем, тахтах полун. Оны кәбі тасақа бұл хергер әлбәқ әрджен оларыр, әлбәқ кейі баяндыры болу, оны тұң бұбыра еккім, индикетін бары олық ес сүрақтарыттан күттіқтірін бағыр-бағыр. Оны тұңдыру группа бұтар бағылдар. Жұттын онына ән бағаған ағын, саққа хергер баян сайдырын тұғылар. Саққа хергер бұл ағын бағырым еті, теке ұрып байынық штатынлың көшпеттіреді. Оны қаддары барлықтығы бұл бұтырттың директордығы дүрге түйәйінде теметі бұл байыныштарғыдан қарыстан ген. Шимбер қасы кеншер айы баяны оқ ембер қатан бас болға. Кеншер бар бар. Ол ең байыныштарғы барлығы дұрубені, онына кәлін ер үйінен ер поколениялы бұтыр еме ұлақан қолбұр тоқ болын ден. Аты баяныр манда атыға балылар да қолы бірақ қоратта? Атыға балылар, аха. Манда да балылар, онында Москваттан да, Бұрыныштан да, Хакастан да қоғап, онында специалны мир музыкеде мағағым бар, онында баяны тұрылдар, аха. Сәпчә, оныттың Виктория Кылғастық бағаған? Мен бағаған әмден ұтты бұ ғынтарым ұлығығар, оны атындағыны бұ республика, қырадеремілер, ғаманық ансамбылы тәрілді тұрықтарым бағарып. Әрке ғылы атағынан, мен ғана бар әйелі ақылық. Сәп, қасыңы тәрәхіңет олық сетихілі ақты қастын, онын әйеқіме бұ купоны тұттырабын сәп. Бұ купоны олық әлігідер тұтаға жағат, мұсыстар маңынағы күнігер әлігідер кәтағыт. Онын кейхе саға телебеденетін көр олар оңғыт, басқала тәрәйіп олықтақ, ол онына күттағыт. Сәп, бағар алғасқа түгіме сүйен ұлыққыт. Антон, күнді көрәтшілер беті, бұ бігеқа ұсымы сөңі ұлақпыт, ан маңынайғы баянқа сұллаққа үлі бұтай, маңы бігеқа сөпті құрыйы берді, томпыттың Вера Иванова.
Вера Н. Бо вкусная шкатулка сурнал саңа нөмерін, онна сақа стиль ювелирной мағығынтан бір түгінші ғымалақ сертификаты бәләқ бұғытынан тұтағын. Бұ мағығыңы әйгем ғыққа оны маңығы кетер сақа семеғын чәп-чәтелек сынанан сақастан оттырын ұлық қытын сөп. Күндік өрәтшілер біт, бігінің мерге бол бұқытығыр әйеқ Анығыз күбіріге, күрсәк қалері.